Septemberip 23-anni Islandimiut kalaallillu Katuami saqqummersitsipput Anna Nuka Olsen Rosingip aaqqissugaanik. Tassani aamma qalipakkat takuneqarsinnaallutik. Islandimiup eqqumiitsuliortup Sveinbjörg Hallgrímsdóttirip linoleumimut kigartukkaminik eqqumiitsuliai. Assilissat uatsinnut aamma ilisarnartut alutornartumilli saqqummiussat. Meqqulualli manngertut allamiutoorlugu Fieltit Anna Gudmundsdóttirip ilusilersorlugillu sanaarisimasai qullernut qaamasortat assigiinngitsut takussaapput. Taakkulu kusanarluinnartumik iluseqarput, tassa amerlanerit natermiittussiat imaluunniit ilissivinni. Qulliit qaamasortassaat qeeqqat amiinik sanaat aamma saqqummersinneqarput. Aamma ammit assigiinngitsut allat atorlugit suliat. Taakkuttaaq ilaat puisip amiinik aamma ilaqartiterlutik. Unnukkut qulliit tamakku ima kusanartigaat. Tupinnaaluppoq aalisakkat amii taama suliarineqarsinnaammata. Sanasuatali qanorpiaq suliarisimanerlugit oqaluttuarerusuppallaanngilaa. Taamaattumik sinerissami aalisakkat amiinik sanaartorusuttut immaqa uffa misiligaasinnaasut. Taamami aalisagaateqartigaluta amerpassuillu eqqaannarneqartarlutik. Uanga aalisakkat assigiinngitsut amiinik atortussiat kusanarluinnartumillu ilusilersukkat qalipaasersukkallu naammattoortarpakka. Soorlu nalunaaqutaaqqat paffequtai, pooqattat, qitequtit, kamippaat allallu. Tassa aalisakkat amiinik tamakku tamarmik sanaartorneqarsinnaagaluarput misiligaasoqarsinnaappat. Soorlumi ajornartorsuussanngikkaluartoq. Ammaanersiornermi Islandimiut kalaallillu nerisassaataannik imigassaataannillu sassaalliineqarpoq. Taallanik atuaasoqarluni, erinarsortoqarluni, isiginnaartitsisoqarlunilu. Atisanilli takutitsinerup aallartinnginnerani Anna Gunnarsdóttirimut annoraamerngit qanoq sanasarsimanerai nassuiartilaariartigit. Det er mest som er lavet af filt eller uld, silke og fiskeskin. Anna oqaluttuarpoq nammineq atisaliamini atortarlugit meqquliat manngertut, sava meqqui, siiliki, savap tuttullu amii meqquiakkat, aalisakkallu amii. Taava oqarfigaara siilikit soorlu una atugaa, savap meqquinik ilusilersuiffigalugit sanaaq pisariussaqisoq akivoq. Jo, det er en svær proces, og det tager en lang tid. Det er silke, og så lægger jeg ulden over. Ilumoorpoq, pisariusupilussuuvoq, sanaleralu sivisuupilussuulluni. Siiliki sava meqquinik misutanik ilusilersuiffigisarpara, imerlu qaqorsaatilik atorlugu ulamertunngorlugu imusarpara, uteqattaarlugulu assakaateqattaartarpara. Taava sava meqqui siilikip ikaartiternerisa akornginut pulasarpoq ikkulluarluni. Taamaalillunilu siiliki eqitertittarlugu. Assersuutigalugu una qungaserut atukkat qanoq sivisutigisumik sanaviuk aperiganni akivoq. Det tager cirka 4-5 timer. Ja. Taassuma sananera akunneri sisamat tallimat missiliorlugit sivisussuseqarpoq. Tassa imullugu, ulamertunngorlugu, assakaateqattaarlugu, uteqattaarlugu, naggataagullu siaartarlugu panertillugulu. Namminerooq taamatut sanariaaseq nassaaraa. Annoraaminerooq atugassaq anginaartariaqarpoq eqittarmat. Aammagooq mianersoqqissaartariaqarpoq siiliki savallu meqqui ataatsimut suliariniaraanni. Naqippallaaraannigooq ilattoortoqarsinnaavoq. Taamaattuninngooq suliaqarniaraanni naammagittaartuusariaqarpoq sivisuumik suliassaammata. Ammaanersiornermi unnukkut kulturimut naalakkersuisutta Henriette Rasmussenip Anna Nuka Olsen Rosingip kavaajaliaarisimasaa siilikimik sanaaq aalisakkallu amianik sinaakkusigaq atorpaa. Atagulu ammaanermini oqaasiisa ilai tusalaariartigit. Isuma kusanaq eqqumiitsuliornerup saqqummiiaasai arlallit ataatsikkoortillugit assilissat atisallu atuakkialerineq isiginnaartitsineq nipilersornerlu aamma nerisassiorneq. Piffissat akimorlugit atortutoqqat nutaaliaralugit. Nunat killeqarfii akimorlugit nunat avannarliit killiit suleqatigiittut. Nunarsuup kaarfani inuiaqatigiiusugut suleqatigiissinnaaneq akornatsinni takutinneqartartoq nuannaarutigaarput. Sapaatiummat maani Katuami Islandimiut nipilersornikkut isiginnaagassiaat takutinneqarpoq. Issaannannguaq Sisimiuni nunat avannarliit killiit atuakkiortui pikkorissarput. Nunat avannarliit killiit meeqqanut atuakkiaat pitsaanersiukkat akissarsitinneqartarput. Taakkulu nutserneqartarlutik nunat pingasut taakku akornanni. Sanalulluni kusanartulianik nittarsaassineq aamma ingerlanneqartarpoq isumassarsiorluarfiusartoq. Nipilersornikkut suleqatigiinneq annertusiartortoq tusarnaartarparputtaaq. Aamma inuusuttagut nunani taakkunani allani ilinniariartortarput, tamannalu aamma ineriartuutaaqaaq. Maannakkullu aallartissaagut, tassa siulleq takutitassarput tassaavoq Qasapiminngaanniit tigusaq, kalaallit musicaliliaa siulleq, tassanngaanniit takutitassamineqarpugut, tassa qallunaatsiaat kalaallit kingullermik naapinnerannik oqaluttuartumik takusassarput tigusaavoq. Musicalimut tassunga Anna Nuka Olsen Rosing inuk kisimiilluni pajaaq atisat 25 assigiinngitsut suliarinikuuai. Maannakkullu Ulf Fleischerip takutissavaa atisaliaasa ilaat, taanna puisip teriannissallu amianik suliaavoq. Ulfi, takanna. Maannakkullu aamma isiginnaagassiaq H.C. Andersenip oqaluttuaanut tunngaveqartoq takussavarput, tassa aasaq Tivoli juulip naanerani isiginnaartitsissutigineqaqqaartoq Anaanamik qulequtalik. Atuaasuussaaq Else Danielsen, ilitsersuisuuvoq Makka Kleist, atisaminillu suliarinnittuupput Anna Nuka Olsen Rosing aamma Makka Kleist. Takanna. Anaanap meerannguani napparsimasoq paarivaa. Ullut arlerlugit paarereeraalu angut utoqqaq isermat qujarullugu sinilerpoq. Iteriallartoq meeraq angullu peqanngitsut ujalerpai. Naapileriaraa unnuaq. Unnuap oqaluttuuppaa meeranngua toqup tigusimagaa. Aatsaallu erinarsuutigisartakkani tamaasa atoreerpagit sumunnarneranik ajoqersuussinnaallugu. Ingerlaqqikkami naapilerpaa kakillarnannguaq qiulertorujussuaq. Uunnasseqqaarluni ajoqersuussiniarmat pakkuppaa uummatini aatsilerlugu. Ingerlaqqikkami tasersuarmut pivoq ikaarsinnaanagulu. Imerlugu aallartikkaluarpaa tatsilli inuata aatsaat isini tunniuppagit ikaarunniarpaa sapannganimmi kusagisaqarami. Isini tunniutereermagit toqup naatsiivianut ikaaruppaa. Toqup naatsiivianut pivoq. Arnap utoqqaap ilitsersuukkusuppaa aatsaat nujani qernarissut tunniukkusuppagit. Naasut tillerneri naalaarlugit meeqqami tillernera ilisaraa. Arnalli utoqqaap attoqqunngilaa. Toqu takkummat pinngitsaalillugu meeqqani utertinniaraluarpaa. Toqulli paasitippaa nammineq Guutimut naatsiivilerisuinnaagami oqaasissaqarani. Meeraatalu atugassaralua takutillugu. Anaanaq nakkaannarpoq. Meerannguanilu toqumut aallarutiinnaqquvaa. Ja, qujanaq. Maannakkullu kunngip aamma taalliamini atuffateqqissavaatigut, massakkut Qupaloraarsuk atuassavaa. Qupaloraarsunnguaq nippaarissamik tusaqqoornartumik ilaruminaatsumillu qitivittartoq. Nunaminnut pinngorfigisaminut suli aputilissuaq utertoq. Saqqartami kissannikkaami ujaqqat qerrualuilluunniit akornanni imaluunniit qaarsup quppaani teriannissat sapersillugit ineqarumasarpoq. Timmiarannguaq taama mikitigisoq nippaarissamik tusaqqoornartumik ilaruminaatsumillu qitivittartoq nunaminnut pinngorfigisaminut utertoq qasuersaaqqaarumanngilaq. Iniliorpoq narsaamanersuup masarsipajaaginnaap ivigarissullu timaatungaani saqqartami kissannikkaami innaarsuup avatinnguani qaarsortami sanimut narlooqqinnaami quppalimmi aappalungusersunik orsuaasalimmi ikerasak ikertooq iluniamineqarajooq isikkiviliullugu. makkunannga atisanik sanasoq Anna Gunnarsdóttir oqaluttuarpoq atisat unnummut takutinneqartut ilaat decembarimi Los Angelesimi takutitsinersuarmi saqqummersitanut ilaasussaasut. Atisaliakka assileriarlugit nassiunnikuugakkit. Eqqumiitsulianik atisanillu takutitsinersuarmut ilaasussanngorput. Tassa atisaliakka pingasut saqqummersitanut ilaassapput. Nunarsuarmi tamarmeersut 72-iinnaat saqqummersinneqassapput. Uangalu tassa aamma taakkununnga saqqummersitseqataassuunga, Anna Gunnarsdóttir unnersiorpoq.